Auront-ils simplement l'idée d'aller un peu plus loin que ce carrefour résumant pour eux la capitale? Convention Vaugirard. Des lumières et du tintouin. 3 cafés, 12 cinémas casés dans les 2 salles où le quartier se retrouvait pompeux le samedi soir, devant un film et des docus encore en blanc et noir. Ce temps où à l'entracte apparaissaient des trapézistes. Un magicien sciant sa femme en 2 dans un cercueil. On ignore comment il voit, juge ce qui existe, venu de Malakoff, de Vanves, de Montrouge ou d'Arcueil. Non pas sur des motos clinquantes dans des berlines de prince, mais à 6, dans la même bagnole, en bus. Peut-être à pince avec leurs cheveux en banane et leurs souliers pointus, des blousons cloutés comme des portails d'un autre siècle, au dos frappé d'un léopard bondissant ou d'un aigle. Certains ont, au lobe de l'oreille, un faux diamant cousu. Les filles, aux mèches bleues et roses, semblent plus circonspectes, muettes, à 2 pas derrière les types toujours à cran, braillant parfois des onomatopées de leur dialecte, mais on les croirait tous soudain tombés d'un vieil écran. Mal assurés d'eux-mêmes, de la réalité de la ville, ils transbahutent leur malaise tels des déménageurs. L'air blasé, mais troublé par ce qui scintille et rutile. Vitrine et ciné, le hall flambant du King Burger. Ils y restent longtemps avant d'oser manger des frites, traînent ensuite leur ennui brutal sur les trottoirs, surpris, fâchés que rien n'arrive et de ne pas savoir trouver ce qu'ils cherchaient dans la nuit qui déjà s'effrite et qu'il leur faut aider maintenant à finir, en cassant n'importe quoi sur le chemin du retour où dimanche commence à vomir sa lueur livide entre les branches et lancer, par endroits, une éclaboussure de sang. Regrettera qui veut le bon vieux temps et l'âge d'or et le règne d'Astrée et les beaux jours de Saturne et de Ré et le jardin de nos premiers parents. Moi, je rends grâce à la nature sage qui, pour mon bien, m'a fait naître en cet âge, tant décrié par nos tristes frondeurs, ce temps profane, étouffé pour mes mœurs. J'aime le luxe, et même la mollesse, tous les plaisirs, les arts de toute espèce, la propreté, le goût, les ornements. Tout honnête homme a de tels sentiments. Il est bien doux, pour mon cœur très immonde, de voir ici l'abondance à la ronde. Mère des arts et des heureux travaux nous apporter de sa source féconde et des besoins et des plaisirs nouveaux. L'or de la terre et les trésors de l'onde de leurs habitants et les peuples de l'air, tout sert au luxe, au plaisir de ce monde. Oh, le bon temps que ce siècle de fer! Le superflu, chose très nécessaire, a réuni l'un et l'autre hémisphère. Voyez-vous par ces agiles vaisseaux qui du Texel, de Londres, de Bordeaux, s'en vont chercher par un heureux échange de nouveaux biens nés aux sources du Gange, tandis qu'au loin, vainqueurs des musulmans, nos vins de France enivrent les sultans. Quand la nature était dans son enfance, nos bons aïeux vivaient dans l'ignorance, ne connaissaient ni le tien, ni le mien. Qu'auraient-ils pu connaître? Ils n'avaient rien, ils étaient nus. Et c'est chose très claire que qui n'a rien n'a nul partage à faire. Sobres étaient. Ah, je le crois encore, Martialot n'est point du siècle d'or. D'un bon vin frais où la mousse ou la sève ne gratta point le triste gosier d'Ève. La soie et l'or ne brillaient point chez eux. Admirez-vous pour cela nos aïeux? Il leur manquait l'industrie et l'aisance. Est-ce vertu? C'était pure ignorance. Quel idiot, s'il avait eu pour l'or quelque bon lit, aurait couché dehors? Mon cher Adam, mon gourmand, mon bon père, que faisais-tu dans les jardins d'Éden?
Travaillais-tu pour ce sot genre humain? Connaissais-tu Madame Ève ma mère? Avouez que vous aviez tous deux les ongles longs, un peu noirs et crasseux, la chevelure un peu mal ordonnée, le teint bruni, la peau bise et tannée. Sans propreté, l'amour le plus heureux n'est plus amour, c'est un besoin honteux. Bientôt, lassés de leur belle aventure, de sous un chêne, ils soupent galamment, avec de l'eau, du millet et du gland. Le repas fait, ils dorment sur la dure. Voilà l'état de la pure nature.